FT, tu te Ouais, lâcherais je me pas suis- un petit pack chewing-gum là? Vu que ton écran au final n'est pas cassé. Comment ça, il devait être cassé ton écran? Hier, il s'allumait plus. Alors, petite anecdote. Hier, Mhm. mon écran, quand je rentre du boulot, ne Allez, ouais. s'allume pas. YouTubeur. Du coup, je vais chercher des petites solutions sur les forums Samsung, sur Reddit et tout. Un premier truc que je vois, c'est des gens qui l'auraient laissé débrancher pendant toute une nuit. Ils se remettaient à remarcher le lendemain. Donc bon, j'ai attendu quelques heures, j'avais la flemme d'attendre toute une nuit. Et ça n'a pas marché. Calol. Dis les Du vrais, coup- les vrais termes. Je continue à chercher sur les Reddit et tout. Et je vois un gars qui dit qu'il faut smack that shit. Qu'il faut lui envoyer un grand coup. Et du coup, je me dis, ça c'est un troll de Reddit. Donc je me suis dit évidemment que je vais pas faire ça parce que ça va faire sauter la garantie ou je sais pas quoi, tu vois. Et je vois de plus en plus de commentaires qui disent ça marche, il faut le faire, ça marche. Du coup, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai envoyé un grand coup dans l'écran. Non, Ça a mais non, marché. mais non, mais non, mais. Ça a marché.